Үдем дә имам булып эшләгәндә килә торгайнылар әбейдәр. Бер әбей тураһында гына мисал китерәм. 50 һум тотып килгән хәйр садака бирергә. Үҙенең хәлен һорашканда әбейдең һораша башлагайным, әбейем илап ебәрде. Ни өсөн? Сөнки әбейемнең үҙенең йортында унитазы ватык, тегеһе емерелгән, мынһын түләй алмай газына, утын түләй алмай. Мин имам буларак инде шул әбейгә ярдәм кулы һуҙып, аҡса биргәндә әбейең күҙ яшы түгеп илай. Улым, ти, мин былай күргәнем юҡ ине әле, ти, мәсеттән кире аҡса сығып китә торған, ти. Беҙ мына шулай итеп күрһәтергә тейешбеҙ, мәсеттең эшләүен. Ул бер яҡҡа ғына эшләргә тейеш түгел. Беҙ халыҡ менән эшләгәндә лә халыҡты шулай матур итеп эшләп өйрәтергә тейешбеҙ, күрһәтергә тейешбеҙ. Шулай итеп үрнәк күрһәтһәк үҙебеҙ, мәсетебеҙгә халыҡ күберәк килер, иншаллах. Йәшләребеҙ йәнә күберәк килә башлар. Шуның өсөн, ҡәҙерле туғандар, ҡәҙерле ағайҙар, был эшләрҙә берҙәм булайыҡ, әүҙем булайыҡ. Ошо эшләр, ошо бәләләр өҫтөндә әйҙәгеҙ бергәләшеп эшләйек. Мәсетләрҙә дәрестәр ҡуйылһын. Өлкән буынға ла, йәш буынға ла. Мәсетләрҙә тап-таҙа булырға тейеш. Анда булырға тейеш түгел. Кем, ҡайҙа, нинди пылесос, ҡайҙан алып таҙартайыҡ икән тигән. Тиҙҙән барып, һатып килеп ҡуйып, тиҙҙән таҙартып ҡуйырға кәрәк. Ул беҙҙең эш. Әйтеүемсә, халыҡта бөгөнгө көндә һорау күп. Шул уҡ балаға исем ҡушыу булһынмы? Шул уҡ кешене күмеү булһынмы? Шул уҡ нисек йыуырға, нисек никах ҡорорға, нисек ғаиләлә бергә йәшәү хатын менән ирҙең. Мына был һорауҙар өҫтөндә беҙ йәмәғәт булараҡ эшләргә тейешбеҙ. Имамдың эше ана шул ҡағиҙәләрҙе халыҡҡа өйрәтеү.